Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи пӗрлехи пурлӑха юсассипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене паян Чӑваш Патшалӑх Канашӗ регионсен хушшинче йӗркеленӗ семинар-канашлура пӑхса тухрӗҫ. Патшалӑх Думи 2012-мӗш ҫултах тӗп юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама укҫа пухмалли ҫинчен калакан саккуна йышӑннӑ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Чӑваш Енре пурӑнакансем те квитанцисем илме пуҫланӑ. Ҫак ҫӗнӗлӗхе тӗрлӗрен хакланӑ. Ӑна ырлакансем те, сивлекенсем те тупӑннӑ. Ҫуртсем ҫулсем иртнӗҫемӗн юхӑнса пыраҫҫӗ. 30 процентӗнче хальхи вӑхӑтра васкавлӑ юсав ӗҫӗсем ирттермелле. Федераци те, регион бюджечӗ те кирлӗ чухлӗ укҫа уйӑраймасть. Тӗпрен юсасси пирки калакан 271-мӗш саккуна пурнӑҫа кӗртме ҫӑмӑлах мар теҫҫӗ семинара пухӑннисем. Чӑваш Енре те квитанци илекенсен ҫурри ҫеҫ укҫа тӳленӗ. Раҫҫейри ытти регионта ҫак кӑтарту 62 процентпа танлашать. Республикӑра тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерме пухмалли укҫан чи пӗчӗк виҫи пӗр тӑваткал метршӑн 5 тенкӗ те 50 пус. Калӑпӑр, виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттершӗн уйӑхра 400 тенкӗ тӳлемелле. Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов ҫынсене йывӑрлӑхра хӑвармастпӑр тесе шантарчӗ. Нумай хваттерлӗ ҫурт хуҫисем пӗр тенкӗ уйӑраҫҫӗ пулсан патшалӑх икӗ тенкӗ парать терӗ вӑл. Икӗ ҫул каяллах Чӑваш Енре тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерме программа йышӑннӑ. 30 ҫулта 5 пине яхӑн ҫурта юсаса тирпее кӗртме палӑртнӑ. Пурӗ ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 153 миллион тенкӗ кирлӗ. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарти нумай хваттерлӗ 72 ҫурта юсанӑ. Тепӗр вуннӑшӗнче проектпа смета документацине хатӗрлесе пӗтерсенех газ пӑрӑхӗсене улӑштарасшӑн. Ҫавӑнпа та тӗп юсавшӑн тӳлемелли квитанцисене асӑрхамасӑр пурӑнни ҫак ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫлама чӑрмантарать. Укҫа тӳлес килмесен пурлӑха каялла муниципалитета тавӑрса пама юрать. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков, Республика.